Waliki Dis na wongu fulibi Alikima Tide we want takip so over Bein nou kan takip stille tijd Momenti fu tiri Tiri fasi Momenti fu rust Momenti fu rust op de plaats Welibi libi ini wang ting na ini gontapu Pe alasani na hasti-hasti so. Alasani na fet-feti, nou an sanye go röste, wafu hast unu. In alasani sanwi edu. Bika efou nou fet-feti, dawe lasteng. Efou nou fet-feti, dan apisu woko djou ben klari, unenman klareng. Efou nou fet-feti, dawe konlati, nan apes pou mugo, one we abi so furu sani if you do dati we all take abi hasty and ainá hasty hasty fasi di we libi dang watasani a e sore nsefi ndatena we libi inuwang inujugujugu takitaki babari ala sotu takitaki ala sotu babari nono bei for beti efi dia inuwang kamba awisai awankantoide.

Fo dit a uitndennde da o an kop telefo de nao Yessi, so dati misévi kan efolleg sao e sendnde kon a uitzeng. Na to sotu choit kba, na se iberre wa Erko e dai en na ko je da sefi a bi eng choit di a produer booiti a ko wintaj jja ewai fu horus ki a po bo palde temperatur, Na di sot choit ou a ferro. dan an oloisi de na a want a oloisi sefi e waka tek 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 na wan gelui di e kon di wi muu ferwerk èn dan sontronwan otoi psasta-ati kande a e meki someni bari dati te a ini a studioseefi yu eyeen ofu wa u palangi e pasa èn dan kande wan sma o kon klop o fu wan sma o waka a konds de u musu arki someni sortusani nan sefi momenti, en wimou verwerk den, nan sefi momenti. Dat wan taki, a, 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 a bason son fwi, wihersene, de masjin di gadou meke poti, ede, skin, a ini wih ede, a ini wih skin, wih fwa stang ala den sankona wang, di mou verwerk, den de, de geloyden, den soto a soto geloyden, beynay kan taki de overbalast. Le spekali ki man, kan de yudidja fotol langa, E ye ala sot sani e mweki bari, e fi gman fena okasi wan wale yisi, gwa busi, gwe te mwoy fara a yini busi. En dan, yo ye choleit tou, ma yo ye choleit diye komoto a yini a busi, bopal de san ye ye ya yishise e fi sani, uh, furu e froiti, kande babun e bali, ala den sot sani dati. En ye shina wan hita sferi yo gwen a yini. Wan wotou de dekari röst. Wan wotou de ouk tou dekari okay tantiri. Tan röst ak hori bo. Na fet feti, na tak taki. E fousman de tak taki, tegi den taki ou tantiri. Den fousman dekwe ki piki ou sabi tak momen che de diye tega piki ntaki stela teit. Dat wan tak alasman moutek röst. Alasman mtantiri nan wansman nan tak taki. Nou wan geloyte fwa nan fwa doy mous mayen, day tan so kan de wan 5 minu, day sa pikim baka sa yo ervar. Ma ay go dorom taki, we libi in wan teyperk fwa geloyden. Allah sou tou geloyt. Son geloyt, nan yi seyfye meke, mason fwen den geloyt, nan ta sa ma, e kon chay like, geloyt kon hender yo, bikas an tona lik hendra yi kon. Lik bayforbilt, Wan fde manteng dan nan mi bür, cross-beef mi, wan sma konda pe. Ano den sma jetan da pe se, man wan hita sma rey konda pe. En kande, mi a bya ide te ka sma dat denk taki nan en wan sabi pya wen ki ide, peye bay mwen, mwen sani po chayeni, otoy peye pokou. Da ma opa sani fen sok falek, dati in mi osom nebe man yeren next mor. Kowon! Ma chole chok anotam tum silanga, akon men lukwen dun, ateken forforarekwe, abede wan hender. Nongorbe wan smadina itankos bi ape, i kwa besok. Ma kande si kras ma breke taki ya, kande ya breke taki, mi nabi radyo en, mi osu mi burman nabi, den tasman nabi, dos dayi, a ipe poku giwe, kantan gifas ma dati. So ye ki si alasot chole et en imferwerek den. I sa bi sa wotou fuga do taki. Momen ti de pe mèmè chari gwa touf de momen ti dati, ma awotou fou gadou te ilukwen go ilukwen go da iler wita ki, wimou stekit ten fou de röst. Wimou stekit ten fou tan tiri. Stelt. Wimou stekit ten fou de pii da we arki saigo anga saikon. En dan... Ini ala den sou men koloit, ala den sou to asou tou sandi woye, dayo si dati, in den momenti dati, masra gado di mekwi, da ay tak nanga wii, ay pot san kweni wii fach tang, ay pot san kweni wii pak sey du yoyis oubya bifan ou do. Son tronsen e fi, we de peyisek fisik, we de beise ka nga sikin gwa gwa we do an sani, kan yo de beise ke haswa nga an sani, we fet wan feti, we hosel wan hosel, a de wan bun sani fout yo hosel te wan pisi, dati we e teki wan pikin pausa, we teki wan stelta, we teki wan steletayt en akht. En ina steletayt, le speki wan, dana dape akhez fougado, e goteige fya wif gist nanga wif, en so masra e soru bepal de san. Efo ou lukoum? na ini gado wotu dan Peside Momentide de taki kaba ini a relasi fugado na alibisma pe gado se wita witaki um tantiri in so moment Wesi Nah na ini bei for build uh, psalm Edemaliki maliki Fotentina Sigisi, vers Tinawang Sobu, Psalm hoofdstuk 46, vers 11: Bikadapi Awot Taki, staak de strijd en erkend dat ik God ben, verheven boven de volken, verheven boven de aarde. Dat want Taki, Tantiri, en sabidati Minagado. Mi sa, sa abi bigyen minri dem folku, en, en nan tapu, her gron tapu. Des, ya so a psalmest do ra hez fuga do, kisi a shifu taygi minan ayou, taki wim tan tiri. Start the straight. A haswa diwe haswa, meke ou tapu, meke ou stop fwa moment. A haswa diwe haswa, meke ou tekwa rest. A kantak a feti di we feti nan wan feti di we feti werkele kouja wan feti wan streit, we stri, ma wan momenti mouskon pe we tantiri, en da we lip apara gi gado, en da gado ou du bigi sani, en gado, te gado ou du bigi sani, da gado nen obali, a obali nan alase. <sum> Mekou lukou morofara ete wan momenti, we wikang we si so a sot sani. Na ini exodus en a pis go na momenti pe Joshua be kisi a leiding fu Moses bika dan na Joshua bem chara folo go moro fara en dan dem ben sabi den ya folok fu gado be mo pa Egypte gado pur den apian tranga a anu. Dawa moment ben de be do na

Joshua ben de ma Joshua ben de na training baf beteka leiderschap en afvolg volk bij be begin jugu jugu vrede bij konaini. En wan moment bij doro, naini, ef u luku, vijwan lukang ami kan lukuna na ini Exodus, kitina edemalkitinafo, vers tina fo. Pe a word to taki, de Heer zal voor u strijden en gij zult stil zijn. Dat na woorden die Moses, taki gie En de woord to die je begrijpt dat kan nou zomaar. Na gado geest gie Mozes de woord to die Moses Mozes taki ini, ini, ini bribi. Taki gado, gado of feti gie you en and you satantiri. Tantiri. Met andere woorden, u tantiri, u afatigeri, u afeti feti, u apantan, u abada. No skreki, ta rustig, vertrouw gado en gado of feti gie Dat is de Exodus 14, vers 14: Gado een gebied en volk door een knecht, taki blijf stil, tantiri Als je kijkt naar de morgen, in de tijd van Gado, dan kan je kijken naar de psalm dat we hebben gehad, en dat na psalm is de man die de tent saving vers 7 so, Psalm 37, vers 7. wees stil, ja yeah? wees stil voor de Heere en verbied hem wees niet afgunstig, Anga, go kom of om wees stil. lobiwan furu momente e kon ini yu nanga mi libi pe wi e degedege dege, pe sani e moo wi pe ui na e sabi sowtufutu fu poti a fesi dan wi e babele dan wi e knoru dan wi e krutu dan nowan sma no bun dan wi vorganger no bun dan wi aodeling no e du a sani na a fasi dan wi frow no bun dan wi man no bun dadde pikin fu wi disi da wɛ take go wɛ take kon wune tap wa hali bɔ mai sa bi ɔmɔ wɛ rigéeri ɔmɔ wɛ takitaki ɔmɔ wɛ bada ɔmɔ wɛ pantang ɔmɔ wɛ skréki na ɔmɔ a probleme osubi na ɔtap awfɛ ni kans awfɛ ni overwee lẹki kibiribima ɔmusuma. Opsetelik, dus doulbo wèst, dus nanga sabi, wimous do de momen ti pe weta ki, no, myo tantiri nou, apisit pe meke mo iti, a meke mo iti nou fo, myo tantiri nou, e mo libi abara, gi gado di meke mi, Di meke higon tapu Di de alwiten soba Sabi alasani Di sabi esija, sabi tide enya Sabi saupas aden deyekong Mio ofika alasani geng Mana tuyuluk I taki meke moiti di bem meke kaba tu i meke moiti Daya im don wampen pe Taki oke i teja Masa take over emi otan tiri En dayo shigado di Ditaki Te so te wi stak a streit, en wi erkentak en a gado, en dati asaki si bikining, nan mindi ala den foloku, en nan hi gontapu, da biji gado disi da wu tu biji zani. En da woshi dati sondro prakseri, sondro denki, sondro wu denki foloku an sekonde, nan dandi olo isi, da wu nou tu, forlekte ekon en wu nou tu, wu problema e losop. So biji wu gado dey. Make we take the na to en in a praxeri. taka de wan sani, taki a moment di we estak a straight. En utan tiri, en we er ken gado lek suma gado de, da biji gado odu du biji sani. meke you gado bless you. meke you give you car kiti, make opo pasi giu, you. Make you chalu kong ini ala situasi dia si die mui is demi begi na ini a neng fuiei as crestas me na basia andre da fundati misikaba e this bandeau a producção foi da consultancy na ini broco macandra na gatomba ali stecking